So Real Warri Pikin don come outside for social media to take expose the secret of her weight loss. You know say when be say she dey come outside for social media so to talk wetin be say she go through, how she take gain weight, how she take lost weight, the kind of advice wey be say she give. I look am say e dey very, very important wey be say I will make this video to take encourage people wey be say dey out there, wey be say they wan really lost weight. So when be say she come outside for social media, she give the complete details, and I still really appreciate her effort and her sincerity. Wey be say she take come outside for social media, let us take know the nitty-gritty of wetin be say happen to her. Because as she come outside so for social media, e go still encourage other people wey be say dey out there, wey dey still dey suffer for the same illness, wey be say no fit do the things wey be say suppose to do for theirself. I believe say this her story so go still ginger many people wey be say dey out there. And this story so still dey create awareness to us say we no need to dey play or to dey jubatize with our health, because you know say oyibo people dey talk say na your health na be your wealth, but many people no dey understand that phrase. Na until wey be say sickness don fall for their body due to the kind of fat wey be say they get for body, na dey make am be say many people these days, you dey see them na, even some pastors sef for Nigeria sef, they go just slump for water, they go die. Their loved ones no go come outside for social media to take address the cause of their illness. But because of say na stigma to the name of the pastor or na stigma to the person wey be say fall, slump and die immediately at the spot, they no go wan tell people, make people take dey aware of their health condition. As I dey talk all this story so, I take some notes wey be say Real Warri Pikin talk, and I still take some note too for the things wey be say I go like make be say I still share with una personally. So according to wetin be say Real Warri talk, she say at the very beginning, just as most of us be when be say, oh God, see, this life, before be say I go talk this story, sorry say I dey digress one. I know say this video so e go long on its own. E remind me those days when be say I dey young. This story wey be say Real Warri talk so, the time, remind, you know say I don old now, but this her story so remind me time wey say I dey younger in my teens then. Time wey say I dey grow, I be person wey say lekpa well well, like the kind of lekpa wey be say I lekpa sef. If they go see me with my mates, they go think say na my mate, na be my senior. At that time, I go dey think say whether I be say I offend God, wey be say God take create me come this life as lekpa. To the extent wey be say I go dey take medicine sef, make e be say I for get body, I go go buy egg o, mix egg with malt o, go buy citron, go buy appetizer. If I take the appetizer like this, I go eat, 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 I go sleep, I come begin dey get body, I go dey happy say, oh, I don get body o. I go come even dey look for stretch mark for my body, because I believe say na stretch mark na be the way wey be say go fit take indicate for my body say I don begin dey get weight. To the extent wey be say if I even dey waka sef for street sef, I go dey look my nyash, whether be say my nyash don dey shake, whether be say, because you know say once be say person dey fat, person nyash go come begin dey come outside, your body go come begin, you know, na the kind of mentality wey be say I get then. But this age wey be say I dey so, oh, let me come say talk say sometimes, the things wey be say we do for our teenage years, if we don mature, you come begin dey talk say na foolishness, na be say you dey involve yourself in that time. You feel me so? So now wey be say I don dey for this age wey be say I dey so, I wish how I did been I fit go back to that body wey be say I fit get before, wey be say I dey for my teen. Oh God, I for really, really appreciate am, and I for really, really happy. But now, body, old age don dey come. Despite say I never old o, I still dey young o. But I no fit go back to that same body wey be say I dey cry for then, say the body no be the kind of body wey be say I like. And those my mates dem wey be say me dey see that time, wey be say I dey feel say dem mature pass me, wey be say my younger ones go even see themselves, they go dey call their sister, they go come dey call me, they no go even dey put respect for my body because I no big. Those ones now, if me dey for here, be say those ones dey now, they go dey look me say na me be those ones pikin, na dem be my mama. So now I come begin dey appreciate the kind of body wey be say God give me then at this my old age, despite say maybe say I don still dey fat, dey get body, and I don still dey get some kind of fat wey be say I go love make e be say I reduce comot for my body, or make I comot for my body. So that one wey I digress. So going back to this Real Warri Pikin, just like as me just take talk my own personal story just now, na so Real Warri Pikin still dey too. During the time wey be say she dey grow dey come, she be person wey say she still lekpa, be like Person wey say you go put, when dem talk say dem put needle for inside bottle, na so real Warri pikin be. The time wey be say she still dey young. Sake of say as she come marry now, she get her first pikin, her second pikin, and for there e come begin dey get body. So when we see this body of a thing don dey, you know say at first now, you know Nigerian mentality now, if person don begin dey get body now, they'll say yes, you don dey enjoy your husband house wey see you dey, e dey sweet you well, your husband dey really dey give you sperm wey be say dey make your skin dey shine, your husband dey really dey try for you. At first e go be like compliment, na later later wey be say you come begin dey see the repercussion for your body. Na 2017 na be say she come decide say she wan reduce the weight wey be say she get, wey be say she gain during the time wey be say she take dey, wey be say she take get the pregnancy. Na she come go where dem for dey do gym, you know, come go pay for subscription. You be say she for dey go the gym now, na every time dem go dey tell am say come, no be by to come dey come gym o. If you dey come gym, na 20% of the solution, while the remaining 80% na the things wey you see dey put for inside your body. But real Warri pikin, as you see am so, you think say na only comedy na be say sabi, but on her own sef, she still stubborn. And you know say this weight of a thing sef, e no even still dey easy sef as you dey look am sef. You know say we wey be say come for home, we be say no dey see food dey eat. No be say we no dey see food dey eat o. You know wetin be say I mean? People wey say come for lekpa home, home wey be say struggle still dey. Na food to them, e be like enjoyment. That kind mentality wey be say real Warri pikin get, so most of us get am wey be say once we say we don see food like this, so we open mouth, especially me wey be say like food. In fact, na make am be say I call this my channel so Gist Like Food, because I love to dey eat. Na even now sef, I wan come dey like dey try to take dey limit the food wey be say I dey eat, because you know say now sef, no be say I dey get any health issue. I never dey get any health issue, though say I experience slightly health issue one time sha, but you know, if person dey follow now, begin dey minimize the kind of risk wey be say dey involve. Now till one person don reach 80 years, 90 years and 100 years, there is a big chances say the thing no come come severe, or e no come dey severe to say maybe from now person just begin dey lose guard, dey eat anything eatable. So real Warri pikin still come from home wey be say once food don dey for your table like this, na enjoyment you go dey call yourself. You go dey call yourself say na flex you dey flex. And e still get one thing wey say I still take notice for our Nigeria society, for our Nigeria system. Once person don begin dey get body, dem go dey praise the person, say the person dey enjoy. Sometimes sef, even the body wey be say we dey even dey get sef, e can be as a result of stress wey be say we dey go through. I come from home wey be say day never break, mama don carry bag go market. In the evening, na be say go take come back. If e come back in the evening, the food wey be say mama go eat, na go be the food wey be say go fit allow her take sleep. All those things so, when person no come from home wey be say dem dey practice good and hygienic way of eating, the children is bound to take repeat or to take learn the unhealthy way wey be say dem take dey eat food for house. Me now, when we say I talk say I don dey limit the way wey I take dey eat so, then the time I go dey go school sef for this Western world, if I don go through stress, if I reach house, the kind of food wey be say I go eat, na that kind of food na go fit make am wey be say I fit take sleep well. If I no fit eat belle full, you know the kind of wey be say you eat belle full, your body go come tight, your body go come tight. Sometimes sef you come dey get inconveniences sef for you to take sleep. Na that kind of sleeping, na that kind of eating, na be the kind of eat wey be say I come dey practice. You dey feel me so? All these same things so, I think say na only me one sef, but when be say real Warri pikin take talk her own opinion or her own situation wey be say she go through so, e come dey make me wan dey cross check my own part, even dey as the kind of dey think back of where be say this mentality for come, you know, na for there I come begin dey like dey put one or two together. So 2017, come decide say she wan go lose the weight. For the 2017, despite say she go register for gym, that her eating habits dey very very difficult for her to take leave once. So for 2018, you know say real Warri pikin don first come outside for social media, let us know say there was a time wey be say she attempt to take comot herself, comot for this world because say she lost money, money wey she go invest money poorly, e come lost the money, e come dey to like say there's no need for her to take dey live her life again. So during that 2018 so, she come talk say what dey the need, you know, let me wetin be say I talk just now. If person dey go through stress, and so I don take notice. Even I think say na only me na be say the thing dey happen to before, but even my close friends dem wey be say I know for house, I ask them many questions, and I will still remember the way we say we human beings dey cope with stress and other things wey be say dey go for our life. Even me sef, I take notice. If I'm happy, I eat. If I'm sad, I eat. If I'm not happy, I no know wetin dey do me I eat. The amount of food wey be say I dey eat every day, e no get breakfast, lunch and dinner. Anything choppable, chips o, eba o, fufu o, akpu o, anything at all, dey chop. So na so e come still be for real Warri pikin during the time wey say she still dey pass through stress. Na the eating na be her coping mechanism wey be say she still dey use to still dey cope for the situation. Not until 2019, God come begin dey butter her bread wey be say she come take meet AY. Na AY na be say e come put her put for all this show wey be say she dey even dey do acting, comedy, you know, different different brand deals wey be say she dey get. From there now, God come begin dey bless her now. She come definitely dey see the money wey be say she dey get from the show and other entertainment things wey be say she dey involve herself with to take pay for the debt wey be say wan take lead her to take comot her life before. You dey feel me so? Not until that same 2019 now, you know say when say God don begin dey butter person bread again, money don dey come, you don pay for your debt. Which other way again you wan still take cut, you wan take enjoy the happiness wey be say you get for your body? Na still the same eating. Eating na come be her coping mechanism. Not until for one show wey be say they come dey do, when they come take invite her, na that time na be the first time wey be say she take experience say she faint. She faint finish now, they come rush am go hospital. As they rush am go hospital finish, na for there doctor come for tell am say the sickness wey be say she get na fat wey be say enter her body. Say the vein wey be say dey transfer blood dey go her heart, say that vein so, fat don dey block the vein. Now now sef, na God grace wey be say she dey even take rush am go hospital sef, wey be say she take get her life back. The same doctor come still advise her say make she limit the food wey be say she dey eat, make she exercise to fit take burn that fat comot for her body. Oh, be oh you talk. She come reach house, dey do the exercise. Exercise no follow road, eating no follow road. So in 2020, you know say as pandemic now come happen na for the COVID matter now, she come still dey manage, she dey go gym, she go gym small, she go eat small. This gym small, eat small wey say she dey do, na four times for 2020 na be say she take go land herself for hospital. The same complaint wey be say doctor first tell am before for year 2019, that same complaint na be say doctor still tell am again say this food wey be say you dey carry dey eat anyhow like this so, e good make e be say you limit am o, make e be say you no go fall one day slump, you kpai immediately. Still, know all the fufu na, all the eba, all the starch, all those owo wey be say they dey use starch take dey eat. You know, Nigerian people get food o, honestly o. Nigerian people, honestly, we get food. But the things wey be say we no get be say we no know how e be say we take dey eat all those food so in a moderate way. For example, I know say I go come back to this real Warri pikin story, eh? The way we say we take dey eat rice and stew, you carry rice, put am for plate, eh? Imagine the kind of amount of rice wey be say you dey put for plate. Then come imagine the stew wey be say you dey put on top. On a normal ground, if you wan even eat food healthy sef, na the opposite of the way wey be say we take dey eat rice, na be the healthy way wey we suppose to take dey eat rice. That rice wey be say we dey carry dey heap for plate so, na suppose to be the stew. While that stew wey be say we dey put on top of the rice so, na suppose to be the rice. But you know now, we wan eat belle full. The same thing still go for fufu too, still go for eba, still go for akpu. Eba wey be say we dey eat, you know, we go just carry eba, big eba, put am for plate, or big fufu, put am for plate. You know say most of the time, the soup dey always dey dey small. That fufu wey be say e big for plate so, na suppose actually be the soup wey we so suppose to take use take eat the fufu wey say e dey for the initial soup size wey be say we dey love to dey use dey eat our food. So na so real Warri pikin take get this health issue from 2017 to 2018, 19, 20, 21. The hospital wey say don admit real Warri go no be small. For here wey be say the matter come for bad reach for real Warri pikin, anytime wey they come take dey invite am go show, na for the show wey say they go invite am go, na for there go go dey collapse for the show. Sometimes you go need oxygen to take dey breathe. Sometimes sef, they go invite am go show. If e don reach her own turn wey be say she go take go perform for the show, you no go see real Warri pikin. To the extent wey be say even brand wey be say they come go dey sponsor her sef for the show wey they dey invite am go, they come need to dey call her make e be say she refund the money back give them, because what they dey need, they pay you money make e be say you show for the show, you no come. People wey be say they do business, they no go take am likely say person wey say they already give money to, e no show. Dem no go wan even send say na because the person no well, na make am say the person no come. As far say business is concerned, your health or your personal issue, keep am by the way. Na real Warri pikin husband na be say come save real Warri pikin. Wey be say dem come take admit real Warri pikin again for hospital. The husband look am talk say, wetin come be all this one wey be say wife wey be say I marry for house, wife wey be say I know say she was sound and healthy, wey be say I take marry my wife. Wetin come be all this sickness wey be say e dey go on every week, every week, e dey carry my wife dey go hospital, you know? No, wey be say dem fit dey advise real Warri pikin make e be say she follow strict diet, make e be say she dey exercise. Sometimes she go do am, sometimes she go fall, sometimes she go fall out, sometimes she no go fit keep up. So all of them so come dey weigh her down, wey be say to even take cope more with the kind of things wey be say she dey go through, she go still dey eat more, and the eating wey be say she dey eat more na things wey be say e still dey even dey damage her health more and more. So e come take for her own husband to take advise am say make e be say she stop the food wey be say she dey eat. Though say the husband try, the husband no fit, and the husband sef na come still tell her say he dey fear because he no want make e be say he lose her. So I say because na this time around so making it the second time wey be say dey fear to take lose real Warri pikin. Say the first time wey be say take fear to take lose real Warri pikin na the year 2014 wey be say dem wan give birth to their first son. Wey be say doctor talk say dem go use through operation to take born their pikin. Say but the husband no gree dem because the husband dey fear say if he born through CS, so say dey fear make e be say no go lost real Warri pikin. Say the kind of fear wey be say e get for heart then, na that same fear na be say e get for him heart now, because he no want make e be say blogger carry am for news. He no want make e be say different different news outlets wey be say dey for Nigeria carry am for news say dem don lost real Warri pikin. Say because the thing fit dey come outside as form of entertainment or as form of news to other people, but na him wey be the husband wey be say dey for house, so na only him go come dey left to take care of the two children wey be say dem get together. Say him dey fear to take lost real Warri pikin, no wan make e be say real Warri pikin die, because e don tey wey be say different different doctors dey complain say make e be say she reduce her weight, but still dem don try all possible best, dem don try all different different things. As e be like this so, make e be say real Warri pikin try. Upon as she try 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 reach, you know, the fat no comot for him body. E do exercise o for where. Not until wey be say the last time wey be say she come take the decision wey be say she take so for this her weight loss, na for there the doctor come tell am say come, dem don try their possible best. Since e be say go no go, come no come, it's either she diet, make e be say she dey minimize the kind of food wey be say she go dey eat, and she go still dey do better exercise join, or she go go for operation. At first, the husband no gree make e be say e go for the operation because of the kind of fear wey be say e fit happen for year 2014 when dem wan take give birth to their first son. Then wey be say the husband come look am say, if na that one go come be the best solution for my wife, make e be say she fit take dey sound and healthy, why not? Na him husband na come advise real Warri pikin, come beg her make e be say she go for the surgery operation. And then dem take go do the surgery operation wey be say real Warri pikin come dey use now dey lost the weight wey be say she lost so. This operation wey be say real Warri pikin do so, the first time wey be say I actually hear about this operation was the year 2023, this year, because e get one popular influencer wey be say I dey follow for social media, wey be say na she be the person wey be say I first hear about this operation for him mouth. This operation wey be say I hear am, I come go do research then, say wetin this operation dey do. This operation na operation wey be say dey mostly dey give people wey be say dey obese, people wey be say dey fight through make dem take break fat comot for their body, but dem no fit break the fat. How dem take dey do this operation? Our stomach wey be say dey for our body, dem come carry the stomach, dem come cut part of the stomach comot. Then the food wey be say the person dey eat now go come dey limited. E no come be the kind of many food wey be say the person fit dey eat before. And most times sef, the person no go come dey get that kind of cravings wey be say fit dey get before, wey be say take dey carry dey eat anyhow. Even wey be say real Warri pikin sef even talk about this her story sef, she come still let us know sef say after she don do this her surgery so, no be say the surgery stop her make e be say she no dey go gym o. She still dey go gym. The reason wey make am be say after the surgery you need to go gym be say, number one, e go help you make e be say you gain muscle and make you no too go get loose skin for your body. You know say some people dey wey be say once they just reduce like this so, they come begin dey get loose skin for their body, they no come fine again. That gym so go let you take get muscle, go let you take tone, then your skin go dey shine. You no just come be like say you lost fat, you just come hold, you no come get anything shine for your body. The gym sef go even still help you sef make e be say you quick still lost the fat. Whether e be say you do the gym or not, definitely you go lost the fat o, but at least the gym dey there wey go make am be say you go still dey, you know, you go dey agile. No be say as dem don do this operation so, say the person go fit dey carry dey eat anyhow. The operation sef go even make am be say you go even lost appetite to take dey eat consistency the way be say you take dey eat before. Now, if you wan even eat sef, sometimes sef, na very little portion of food you go dey eat. And once you don eat that little portion of food, you don feel, you don full. If you like make e be say you dey even dey see another food sef, you no go even get appetite to take eat sef. Sometimes even dey sef wey be say if you wan even force yourself take eat the food, if you eat the food, if you force yourself, you by yourself still vomit the food back because the stomach no dey big enough as before for you to take accumulate the kind of food wey you fit dey take before. Anyway, this real Warri pikin so, I really appreciate her effort wey be say she take come outside for social media to take let us know all the nitty-gritty wey be say dey involved for this her weight loss. Even wey be say she even come outside herself, I understand the facts and I appreciate her sincerity. Many of these our celebrities, after they don go do nyash finish, after they don go do breast finish, after they don go comot fat wey be say dey for their belle finish, they come begin dey sell waist trainer, they come begin dey sell slim tea, they come begin dey sell different different things dem. You wey be say you dey for house, dem wey be say after you don eat akpu, you don eat fufu, you don eat different different things, you go dey talk say, ah, no be this same way wey say celebrity take dey eat so, no be so wey dey eat. Maybe na this waist trainer wey be say dey sell so, na be say e really take lost the weight o. But you now, you go dey carry dey spend money, dey buy all those products wey be say they dey promote give you, but they no go come outside for social media to take expose or to take let the cat out of the bag. They go dey use am take dey mislead person. And another thing wey I still take for this real Warri pikin situation, this real Warri pikin story be say, sometimes sef, we go dey see celebrities, we go dey admire them. We no dey know the things wey be say all these celebrities dey go through for closed doors. Had it been she no come outside now begin dey tell us the way wey be say she take dey collapse for different different events wey they dey invite am to, how e be say we go take know? Nobody for know. We dey see them, we dey admire their lives.